Thank Rombongan parade mau masuk silakan aja, tapi di Betawi punya tradisi buka palang pintu. Banyak budaya, Bang. Buka palang pintu yang ujung-ujungnya berkelahi, Bang. Wah, itu pasti, Bang. Wah, kagak bener gimana? Mendingan begini aja, Bang, nggak usah pakai berkelahi, kita terusin acara. Kita damai aja, Bang. Damai itu indah. Waduh, bagaimana Bang kalau gini? Wah, terusin loh. Ah, boleh dong, Bang, damai, Bang. Boleh, boleh. Eh, ada tapi nih, Bang. Makan somai di atas meja paling enak minum es kelapa. Abang minta damai boleh-boleh aja, cuman mau bayar saya berapa? Nah, ini yang nggak bener nih. Apa-apa mesti bayar. Apa? Kacang hijau ke tadi mau dimakan kudu pakai mangkok. Kalau begitu mendingan kita berantem daripada mau masak aja di mesin nyergok. Wah, Lagi-lagi yang bener kok, Bang. Lagi-lagi lomba-lomba pakai gitu. Nggak bener juga. Wah, betul, Bang, saya setuju tuh, Bang. Sekarang mana dia orang yang mesti? Waduh, bentar dulu, Bang. Dulu aja. Bang, ketemu kawan di Jatinegara, beli sendal sama anaknya. Sebelum udah saya punya jawara, saya mau lihat dulu modal apa yang abang punya. Maksudnya modal apa, Bang? Modal main pukul, masa modal basket sama lilin? Tenang, Bang, saya bawa ahlinya, Bang. Waduh, jawara abang buntung. Ini gedenya di Prasmanan, Bang. Motor kemana? Jalur sebelah, jalur sini, Bang. Hah? Masih bisa kira ya, aku main tablak aja. Terus, main dulu. Wah. Terus. Eh, abang punya palang pintu cilik nih, Bang. Nih lebih unyil lagi nih, Bang. Tuh. Bang, lu tunjukin. Dia mau main ketapel. Gimana, Bang? Main dulu. Eh, Bang, lihat, Bang, jurus pukulan, Bang. Oh, wah. Oh, wah. Oh, wah. Cek, ya, Bang. Nah, Tuh. Tuh, cek, wah. Tuh. Wah. Cek. Tuh, eh. Tuh. Wah, iya. Baret golok, Bang. Tuh. Pakai golok. Awas, tangan lu ketuker. Ini nggak boleh ketahuan nih. Tuh. Awas, mantap kalau di belajar silat. Nah, dikit aja tuh, gak banyak-banyak tapi nyontek. Nah, mana kan jawarannya, Bang? Nih, Bang, lihat, Bang, jawara saya, Bang. Wah. Wah, Kemarin tiga orang, Bang, masuk rumah sakit, Bang. Lantaran dia, Bang. Lantaran dia sakit. Minggir, minggir tuh. Awas, awas. Awas, awas. Nggak sakit, Bang, nggak sakit, Bang. Oh. Awas, tuh, awas tuh. Mantap tuh, Bang. Bos. Tuh, bos. Nah, nah, nah. Wah. Eh, usah. Terus, cabut, terus, mantap, terus. Munduran dikit, munduran Bang, dikit Bang. Kalau kedengeran. Kalau kedengeran Bang, habis biasa nih Bang. Oh, buset. Terus, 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 terus. Ya. Terus, wah. Badan doang gede. Aduh. Isinya air. Nah, Oke. Oh, tenang dulu Bang. Ini baru yang saya Bang. Masih ada Bang satu lagi Bang. Gua rasa Bang. Mana Bang? Nih Bang, orang Bang. Tuh. Ini gawat abang. Bang, ente mau siapa lagi? Ya bang, burung apa selama ini baru atas kudu ditegur. Bila kalian ini gawat, yang ada kita ngomong. Kenapa nih? Apa ini ya? Oh iya, tadi apa nih? Orangnya susah diatur. Mulai nih bang, udah untuk nih. Gua nggak mau bisa dapet untuk ya, bisa situ. Ah, lu pada apa? Lu nggak begitu. Lu mana bang? Eh, ada yang mana nih? Bang, pergi kemari bawa sebentar. Berbicara masyarakat. Nah, awal itu. Terus, ini. Kemarin 20 orang bang masuk rumah sakit bang. Itu lantaran dia Bang. Kena bencana alam. Sepatu, Bang. Menurut saya pakai sepatu Bang. Nah, besok lu beliin stok. Tuh. Aduh. Nah, ada apa kamu ngomong jadi jangan lagi. Eh, dia belum gua kasih gajian. Ada hadiah. Gua tenang aja Bang, makan soto di Rawak malam habis gajian gua tanggal juga. Lu datang bang, gua kasih gajian, lu mau pemikat gajah. Bro. Ya, kalau mau ngebantah, Tuh, lihat Bang, mukanya merah. giginya kuning. Bagus banget. Habis ya. Bang, apa Bang? Ah, lu kan tidak apa. Jagain ukuran lu. Wah, selang jawara. Kebanyakan makan telur lu. Habis ya. Waduh, buset, hati-hati gitu itu. Gimana bang? Jawara abang yang tua udah kalah bang. Ada lagi yang tuaan. Apa lu Bang? Masih ada gua Bang. Ribet banget banyak banget jawaranya. Oh, gua kalau menang gua tenang gak ada apa situasi. Mic, kurang kencang mic-nya. Speaker. Buat kan apa? Biar dia nih, sebenarnya mah gratis ya. Tapi gue bocorin, tidak gue tak punya duit, bikin hati kita berlalu. Dan aja lo nggak bisa gue makan itu dari mana. Ada dari Sanggar. Ini pakai hijau, baju hijau.